Kaalluta innartarpugut, taama ataataasoq Jeremias Nuku oqaluttuarpoq. Kommuneqarfik Sermersuup Tasiilaq aallunnerusariaqarpaa. Isumaginninnermut ikiorsiissuteqarnerulertariaqartoq suliffissaqartitsinerusariaqartorlu inuiaqatigiilerinermi ilisimatooq isumaqarpoq. Det er en temmelig lav ydelse at give til fire mennesker. Inunnut sisamanut isumaginninnermut ikiorsiissutigineqartartut ikippallaaqaat. Tamanna meeqqanut ilaqutariinni piitsuni alliartortunut sunniuteqartorujussuusarpoq. Aqagu Paamiuniit Sisimiut tikillugu sakkortoorujussuarmik ulussaarsuartulli sakkortutigisumik anorersuarnissaa DMI-mit aarlerusaarutigineqarnera pillugu ilaatigut aamma nutaarsiassiisaagut. Ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Tasiilaq suliffissaaleqiffiuvoq, taakkununnga ilaapput ilaqutariit meerartallit. Tasiilami piitsut atugaat akuerineqarsinnaanngilluinnartut Ilisimatusarfimmi inuiaqatigiilerinermi ilisimatooq isumaqarpoq. Siullermilli Tasiilami suliffissaaleqisut qanoq amerlatiginersut takusaqarfigilaariartigit. Tasiilami 1985-inik innuttaasoqarpoq. Taakkunannga 11 procentit illoqarfimminni suliffissaqanngillat. Tasiilami suliffissarsiortutut nalunaarsukkat ukiup ataatsip ingerlanerinnaani 99-inik amerleriarsimapput. Septembarimi siorna 128-usimariarlutik ukioq manna 227-nngorsimammata. Kaalluta innartarpugut, taama ataataasoq Jeremias Nuku oqaluttuarpoq. Kommuneqarfik Sermersuup Tasiilaq aallunnerusariaqarpaa. Isumaginninnermi ikiorsiissuteqarnerusariaqartoqartoq suliffissaqartitsisoqartariaqartorlu Ilisimatusarfimmi inuiaqatigiilerinermi ilisimatooq isumaqarpoq. Tasiilami suliffissarsiortunut ilaavoq Jeremias Nuku. Taanna aappanilu marlunnik mikisunik meeraqarput. Nukarleq 10-nik qaammateqarpoq angajullerlu tallimanik ukioqarluni. Ilaqutariit aningaasaqarniarnerat kipiluttunarpoq. Tassami aalajangersimasumik suliffeqannginnamik kommunimit ikiorsiissutinik pisartagaqarput. Ikiorsiissutilli inunnut sisamanut naammanngitsut ilaqutariit isumaqarput. Kaalluta innartariaqartarluta suutaarukkatta taakku socialisukkagut nerisassagullu nungukkami imaluunniit mikisuaraangami supaartariaqartartuta. Ajoraluartumik tassa taamaalisarpoq. Jeremias Nuku Tasiilami pisiniarfimmi nangersinissaminut nerisassarsinissaminulluunniit toqqaasariaqarpoq. Ajoraluartumik nerisassagut naammanngimmata ataasiinnarmik pisivagut ippassaq. Taakku nangiit ippassaq pisiagut naammanngillat taakkununnga 14-inik naammaqqatanngillat. Aappanilu ikiorsiissutit pisartakkatik sapaatit akunnerini marlunni 3000 koruuniusut agguataartariaqartarpaat. Aalajangersimasumillu suliffeqannginnertik aappaattut ajornartorsiutigaat. Tamannalu akuerineqarsinnaanngilluinnartoq inuiaqatigiilerinermik ilisimatusarnernut immikkoortortaqarfimmi pisortaq Steven Arnfjord isumaqarpoq. Det er en temmelig lav ydelse at give til fire mennesker. Inunnut sisamanut isumaginninnermut ikiorsiissutigineqartartut ikippallaaqaat. Tamanna meeqqanut ilaqutariinni piitsuni alliartortunut sunniuteqartorujussuusarpoq. Piitsutummi alliartorneq meeqqap atuarneranut meeqqerivimmiinneranullu sunniuteqarsinnaavoq. Det påvirker deres vækst. Det kan påvirke Alliartorneranut, ulluinnarni inuuneranut, ilikkariartorneranullu sunniuteqartorujussuusarpoq. Påvirker det i omfattende grad også den måde, de lærer på. Tasiilami innuttaasut 11 procentii suliffissaaleqisuupput. Tasiilamilu inuit 2019-imi ukiumut agguaqatigiissillugu 179.000 koruuninik isertitaqarsimammata ukiup siulianut sanilliullugu isertitakinnerusimapput. Nuummi inuit ukiumut agguaqatigiissillugu 332.000 koruuninik isertitaqarsimapput. Taamaammat nunatsinni illoqarfiit pingaarnersaat Kommuneqarfik Sermersuup immikkoortuini piitsuunerpaamik siuarsaaqqataanerusariaqartoq Steven Arnfjord isumaqarpoq. Man kunne jo forestille sig, Nuummi najugaqarnermut akikititaq akileraarusiinerluunniit procentigalunnik procentilluunniit affaanik qaffanneqarsinnaapput, Tasiilamiluunniit najugaqarneq akikilliallanneqarsinnaalluni. Taamaalilluni isumaginninnermi ikiorsiissutit ilaqutariit meerartallit iluaqutigisassaannik amerliallanneqarsinnaassagaluarput. Kommuneqarfik Sermersuumi suliffeqarnermut isumaginninnermullu ataatsimiititami siulittaasoq Inge Olsvig Brandt tamassa. Qujanaq. Tassa ilanngutassiami takoqqammerparput Kommuneqarfik Sermersuup Tasiilamut aallartinneqarnerunissaa kissaatigineqartoq. Tasiilami suliffissanik kommuni pilersitsisinnaava? Namminermini kommuni immikkut suliffissanik taamatut pilersitsisinnaanngilaq. Illuatungaanili suliffissaaleqisut iliuuseqarfigisinnaallugit. Tassa oqaatigisinnaavara pisortatigut ikiorsiissutit inunnut tunniunneqartartut immaqa suliffissaaleqineq kisiat aallaaviginagu tunniunneqartarmata kisiannili allanik aamma immaqa inuunermi unammilligassaqarneq aallaavigalugu taamaasiortoqartarluni. Taamaattumik massakkut uani soorlu inuk qitiutillugu iliuuseqarniarnissaq taanna isumagineqartarpoq. Taava Tasiilami periarfissaasut massakkut assigiinngitsut taakkartulaarsinnaavakka. Tassa Tasiilami tunngatillugu allorfik suleqatigineqassaaq, tassani pisariaqartitsineq immaqa katsorsarneqarnissamut pisariaqartitsineq aallaavigalugu inuit sulilernissaannut suleqataasinnaasunik isumaqatigiissuteqartoqarpoq. Taava aamma Tasiilami Kofoeds Skolemi pilersitsinissaq, tassani inuusuttut sulilernissaannut sungiusarnissaannut suleqataasinnissamut pilersitsisoqassalluni. Nunatta Naatsorsueqqissaartarfia malillugu tassa Tasiilami ukiup ataatsip ingerlanerinnaani suliffissarsiortut 99-inik amerlisimapput. Sooq taama amerlatigisimaneranik kommuni nassuiaatissartaqarpa? Tasiilami suliffissanik innersuussinissaq ajornakusoortorujussuuvoq, innersuussiffigineqarsinnaasut suliffissat amigarmata. Taava oqaatigisinnaavara tassunga tunngatillugu aappaagu 2021 suliffinnik innersuussiffigineqarsinnaasunik pilersitsinissamut suliniuteqarneq aamma aallartinnikuuvoq. Tassa kommuni taavalu Tasiilami suliffeqarfiit suleqatigiinnerisigut suliffissanik pilersitsinissamut suliniuteqartussaalluni. Aappi. Taava Tasiilami isumaginninnermut ikiorsiissutit qaffanneqarnissaannut pilersaarusiortoqarpa? Naamik, taamaasiortoqanngilaq, ukua ikiorsiissutit tunniunneqartartut takstblad malillugu tunniunneqartarput. Tassa innuttaasut kommuneqarfitta iluaniittut Nuuk, Paamiut, Tasiilaq Ittoqqortoormilu assigiimmik pineqarnissaat sullinneqarnissaallu siunertariuaannarparput. Nuummi akileraartarneq qaffallugu, Tasiilamilu akileraartarneq apparlugu. Tamanna Ilisimatuumiit siunnersuutigineqarpoq. Taamaaliortoqarsinnaava? Naamik, assigiinngitsunik pineqarsinnaanngillat. Aappi, qujanaq Inge tamassi peqataasinnaagavit. Qujanaq. Narsap eqqaani Kuannersuarni Killavaat Alannguanilu aatsitassarsiortussat sillimaniarnermut upalungaarsimanermullu piumasaqaatit naammassisimanngikkunikku aatsitassarsiornissaat Naalakkersuisunit itigartinneqarsinnaasut aatsitassanut naalakkersuisoq taama nassuiaavoq. Aatsitassarsiorneq ulorianarpoq. Taamaammat isumannaallisaalluartoqarsimanera uppernarsarluarneqarsimanngippat upalungaarsimanermullu pilersaarusiortoqarluarsimanngippat Naalakkersuisut akuersinavianngilluinnarnerat erseqqissassallugu pingaartippara, Jens Frederik Nielsen KNR-mut taama oqarpoq. Nunatsinni aatsitassarsiorfinni annertuumik ajutoortoqassagaluarpat aatsitassarsiorfiit iliuuseqarnissamut sillimanngitsut lektori Issittumilu aatsitassarsiornermik ilisimatusartup Jakob Thorup Esbensenip naliliinerata kingorna taama aatsitassanut naalakkersuisoq qisuariarpoq. Kalaallit semifinalimut angupput. VM-imi inissaq USA-mut tunniunneqarpoq. Naak kalaallit inissartaana perusulluinnaraluaraat. Assammik arsarnermi nunarsuaq tamakkerlugu kattuffik IHF taama aalajangerpoq. Assammik arsartarnerup inunnut sapinngisamik amerlasuunut siammarternissaa aalajangiinermut tunngaviuvoq. Nunarsuarmi assammik arsartartut kattuffiata suliniut New Market Project ukiualuit matuma siorna aallartippaat. Tassani assammik arsartarnerup sapinngisamik amerlasuunut siammarternissaa anguniarneqarpoq. USA-lu 300 millioninik innuttaqarluni. NACHC-miit, tassa Amerikap avannaamiut Caribiamiullu unammersuarnermut ataatsimiititaliaanit, siunnersuutigineqaraluarpoq kingullermik Panamerikamiut unammersuarmata inissilluarnerpaat VM-imut peqataasussanngortinneqassasut, tassanilu kalaallit angusarissaarnerpaagaluarput. Assammik arsarnermi VM januaarip 13-iat 2021-mi aallartissaaq. Inatsisartuni ilaasortap Atassummeersup Sivert K. Heilmannip Inatsisartuni sulinngiffeqarnerani sinniisussaq siulleq Danmarkimi ilinniagalik Bentiaraq Bentzen Ottosen Nuummut tikinnerminiit ullut 14-it qaangiuppata aatsaat Inatsisartuni ataatsimeeqataasinnaassasoq Inatsisartut siulittaasoqarfiata piumasaqaatigigaa Sermitsiaq AG allaaserisaqarpoq. Coronamut mianersortoqartariaqarnera Inatsisartut siulittaasuata Vivian Motzfeldtip tunngavilersuutigaa. Tamanna Bentiaraq Bentzen Ottosenip paasisinnaanagu Sermitsiaq AG-mut oqarpoq. Tamannalu aamma tamat oqartussaaqataanera NUT innarliinerarpaa. Mattussimagallarninni naalakkersuisooqatigiit malunnaatilimmik amerlanerussuteqarnerulerput tamat oqartussaaqataaneranik ingerlatsineq innarlerneqarpoq, Bentiaraq Bentzen Ottosen Sermitsiaq AG-mut oqarpoq. Inuiaqatigiinni pingaarutilimmik suliaqartut soorlu peqqinnissaqarfimmi sulisut mattussimaqqaarnatik suliartortinneqartartut Bentiaraq Ottosenip Sermitsiaq AG-mut erseqqissarpaa. Taavassooq angalaqatikka ulluni taakkunani mattussimaqqaasanngillat, uangalu ulluni 14-ini mattussimatitaallunga, Bentiaraq Bentzen Ottosen Sermitsiaq AG-mut aperivoq. Bentiaraq Bentzen Ottosenip sivikinnerusumik imminut mattussimanissaa Atassummiit Inatsisartut siulittaasoqarfianut piumasaqaatigineqartoq tamannalu Inatsisartut siulittaasoqarfianit aqagu oqaluuserineqassasoq Atassutip Inatsisartuni allattoqarfianiit Qanoruumut ilisimatitsissutigineqarpoq. Tyrkiet Grækenlandillu qeqertaaraat Samosip akornanni tallimanngormat nuna sajummat Tyrkiemi Grækenlandimilu sumiiffippassuarni nuna sajuppoq. Tyrkiemilu illoqarfiit annersaasa pingajuanni Izmirimi sakkortunerpaamik nalaataqarfiuvoq. Tamaanimi ajunaartut minnerpaamik 64-iusut AP allappoq. Tyrkiemi nunap sajunnerani illorsuit aseruatiterput inuillu minnerpaamik 900 sinnerlugit aqqunartitertut nalunaarutigineqarpoq. Samosimilu nunap sajunneranik annikinnerusumik nalaataqarput. Taakanimi ajunaartut pingasuusut nalunaarutigaat. Tyrkiemilu 100-ilikkaanik sajoqqittaqattaarneranik aamma nalaataqartoqarpoq. Tyrkiep sineriaa Samosillu sineriaa arlaleriarlutik tassaarsuarnik annikitsunik eqqugaapput. Arnap utoqqaap ipineranik kinguneqartumik. USA-mi præsidentinngorniunnissamut qinersinissamut ulloq ataasiinnanngorpoq. Præsidentimullu partiit marluusut qineqqusaartitaat republikanerineersoq præsident Donald Trump aappaalu demokraatineersoq Joe Biden piffissaq kingulleq atorlugu sapaatip akunnerata naanerani USA-mi nunat immikkoortuini assigiinngitsuni angalallutik naggataasumik qineqqusaariaqattaarput. And we are going to win four. Præsidentip illorsuani eqqinnissamut ukiuni sisamani ajugaassutigeqqissavarput. time to take back our democracy. Tamat oqartussaaqataanerat pisinnaatitaaffigaarput uterteqqinnissaa piffissanngorpoq. Taannalu præsidentiusimasumit Barack Obamamit tapersersortilerluni Amerikamiunut oqalugiaqattaarpoq. Barack Obama qineqqusaartumut tapersiilluni innuttaasunut saqqummertarluni. You can elect Joe Biden. Præsident Trumpilu nuliaminit Melania Trumpimit taperserneqarluni nulia angalaaqataalluni qineqqusaartitseqataavoq. Amerikami sioqqutsillutik qinersisut 90 millionit angugaat ullaap tungaa Ritzaumit saqqummiunneqarpoq. Danmarkimi silasiorfiup DMI-p nunatsinni immikkoortortaqarfia Kangerlussuarmiit Nuummut nuuppoq. Nuummullu nuunnerannik suleqateqarnerminnik pitsanngorsaarusunnerannik peqquteqartoq DMI-p immikkoortortaqarfittaavani silasiortut marluk ullumi pulaaratsigit taama oqarput. Jamen, velkommen her til DMI, eller Grønlands Meteorologiske Institut, her i Nuuk. Silasiortut marluk maanga Issittup sakkutooqarfiani allaffittaavannut iserfigisagut aqagumut anorersuarujussuassangatinneqarnera pillugu silasiuleruttorput. Og vi har Nuuk-tal lige her. Nuuk uani takusinnaavarput. Aqagu unnukkut anorersuarnerpaaffissaminiileruni ima isikkoqarumaarpoq. Danmarkimi silasiorfimmi Danmarks Meteorologiske Instituttimi silasiortut maanga Nuummut suliartullattaasalissapput, silasiorfiummi Kangerlussuarmi immikkoortortaqarfia maanga Nuummut nuunneqarpoq. Det alt sammen starter i morgen. Aqagu maanngaanniit sulilissaagut. Kangerlussuarmi silasiorfimmi silasiornermi suliat tamaasa maanga Nuummut aqagu nalunaaqutaq 8 minutsimik ataatsimik qaangerpagu nuunneqassapput. Imalu isikkivilimmut Issittup sakkutooqarfianut nutsernerat Issittup sakkutooqarfiannik qanimut suleqateqarnerannik peqquteqartoq DMI-mi pisortap tullia oqarpoq. Det er ikke det samme at tale i telefon med hinanden og udveksle mails, som det er at mødes face to face. Qanimut naapinnermiit oqarasuaatikkut mailikkullu attaveqaqatigiinneq allaanerusarnermut paasissutissaatigut nalunaarsortagarpassuagut suleqatigisatsinnut takutittarpagut. Silassamillu missingersuutit paasissutissarpassuaqartut soorlu anorersuarnut tunngasut suleqatigisatsinnut maani allaffimmi toqqaannartumik takutittalerniassagatsigit. For storme for eksempel. Silasiorfiullu maaniilerneranut atatillugu ulloq unnuarlu sulisalissallutik ukiuni 40-nngortuni DMI-mi sulisuusoq nassuiaavoq. Så har vi nogle ganske Silasiortut amerlanngitsut Kalaallit Nunaanni silasiortutut maani sulissapput. Kalaallit Nunaata silaa kisiartaatillugu ukkatarigunikku silasiornerit pitsaassusaat aamma soorunami qaffassapput. DMI-p Nuummi immikkoortortaqarfeqalernerata kingunerisaanik kalaallinik inuusuttunik silasiornermik soqutigisaqartunik naapitsinissartik aamma neriuutigaat. Og så håber vi, at nogle grønlandske unge mennesker Neriuutigaarput kalaallit inuusuttortaat silasiornermik ima soqutiginnikkiartortigilissasut allaat silasiornermik ilinniarusulissallutik. Silasiortullu 27-nik ukiullip Nuummi silassaq aqagumoortoq maaniinnitsinni misissuataartorujussuugaa maluginiarparput. Temperaturen på vejene er så kold. Aqquserngit maanna ima nillertissimatigaat siallilerpat sialuit ingerlaannaq qerissallutik. Taamaasilluni siallilerpat aqquserngit quatsissangatippakka. Sila sammiinnarallassavarput. Aqagu Paamiuniit Sisimiut tikillugu sakkortoorujussuarmik ulussaarsuartullu sakkortutigisumik anorersuassasoq DMI-mit aarlerisaarutigineqarpoq. Sineriammi silarlussaqaaq aserorterineqartaqarsinnaanissaa annilaangassutigaara. Minnerunngitsumik Nuummi DMI-p Kangerlussuarmi silasiortua Hans Verner KNR.gl-imut oqarpoq. Anoraasuaq sekundimut 35-niit 40 tikillugit tassa ulussaarsuartut sakkortutigisassangatinneqarpoq. Nuummi ualinerani unnukkulluunniit anorersualissaaq tamatumalu kingorna silarlunnera sialuttaqartussaq Maniitsumut Sisimiunullu anngutissalluni. Aqqusinertigut angallannerit pisariaqanngitsut nunarsuarmioqatigiinnerannik kinguneqarsinnaavoq, Kangerlussuarmi silasiortoq Hans Verner oqarpoq. Aqagu Paamiuniit Sisimiut tikillugu anorersuarujussuannginnerani pigisat tingissinnaasut eqqussorneqanngikkunik qilersorneqarnissaat aamma kajumissaarutigineqarpoq. Ullup ataatsip missaani sialuttalimmik anorersuasanngatinneqarpoq. DMI-mi præsident, utoqqatserpunga, aataallu. USA-mi præsidentimut aqagu qinersinermiit TV 2-p toqqaannartumik aallakaatitsinera KNR 1-ikkut aqagu unnukkut nalunaaqutaq 9-iluaniit isiginnaarsinnaavat. Uagullu pisarnitsitut aqagu aamma Qanorooqartitsiumaarpugut, tamatumuuna USA-mi præsidentimut qinersisoqarnissaa aamma sammissallutigu. Unnussiorluarisi.